Hello, den lobiwan fu mi, fa a e go anga u? Mi hopu taki u de moi. A wan pikin message mi ben kon gi u taki, den uman fu mi, u sabi san den man lobi? Den man lobi te den uman fu den de tasili. Sama á man poti den uman a wisiwasi. Den lobi te den uman fu den netjes. Den lobi te den uman fu den opo mamanten, da den kiin oso enke umanpikin. Wasi tyobo sani, seeka den pikin fu den. Tetete, seeka en man moi tasili. Den manengee lobi taki, te a e taki anga yu, yu e aliki. Efu a kon a osu anga booko sikin, a lobi yu e go taki anga en. Akisi en bei fa a e go anga yu, san du yu. Dati den manengee lobi. Ma te a o kon so, da yu o feni taki eeye, na wan fu den ganda uman fi en meke a ati boon. Da yu ná o go lobi ana ne en taki anga en. Trouwens a ná dati. U yee san mi taigi yu. Abi ten gi yu man, da yu man o meki ten gi yu baka. Ma efu yu nái abi ten, da yu wani a meki ten gi yu? A ná o meki ten gi yu toch, schat. Dus, aliki san mi taigi yu, na wan wenki.